Cak tuningin. Astungkara nah. Bebok. Wéh, luar biasa, tepuk tangan buat penabuh dua niki. Pang tetep semangat. Tumbén jani ngigel di Tegal. Tegal. Tegal, gumi yang sangat luar biasa. Tepuk tangan buat masyarakat Tegal. Dija ngigel? Di Tegal. Di Tegal? Au. Adan pura apa? Adan pura, é? Au. Pura Tongos Melinggih Ida Betara. Cai sing nawang né, mai. Adan pura. Pura napi adan iki? Pura Dalem Tarukan. Pura Dalem Tarukan. Linggih Ida Betara Putra. Gitu. Tumbén jani ngigel. Ngigel. Tuh, oh. Sing matatakan nang bedik. Karpét, karpétné uli Sumatera né. Sumatera né. Padang misi bias. Padang misi bias. Tapi sing kéngkén, luar biasa, masyarakat Tegal adalah masyarakat yang sangat ramah-ramah. Ramah-ramah. Baru macelep busan mai, wéh, Pak Pecalang dija tiang parkir. Ditu Gus. Bedangin joh. Sing kéngkén, langsung ngalih tongos ngenceh dini. Dini ternyata di Tegal dua ada tongos ngenceh. Dua ada tongos ngenceh. Satu kamar mandi umum. Kamar mandi umum. Dua kamar mandi dalam. Kamar mandi dalam. Paéngalan, Pak, kamar mandi umum tiang baang. Oh, kamar mandi umum. Ditu lakun Gus ten punyan biu gitu ya. Ditu punyan biu. Adi ditu kamar mandi umum, oh, nyén dadi ngenceh ditu, cicing dadi, jelema dadi. Oh, sing nyak, oh, bebas, bebas. Sing nyak, sing nyak kadang. Sing nyak, Ci. Macelep tiang mai. Iya. Ke kamar mandi né dalam. Kamar mandi dalam. Cuma di Tegal kan ada kamar mandi misi tanaman hias. Tanaman hias apa? Lumut. Ah, lumut. Ngai-ngai. Tapi sing kéngkén, kamar mandiné luung. Kamar mandiné luung. Oh ya, suud ngenceh paling cang kéné. Apa iling? Cédok sing ada. Ya. Cédok sing ada. Sing ada. Nah, tenang ya, yang né sira uning bin alih jak duanya tuh. Ah? Yang tuh jak kéné ngatur kan. Ngatur apa? Cédok. Iya, tapi sing kéngkén apik-apik nak dini di Tegal. Apik né, nggih. Kéngkén, ternyata sing ada cédok betén duur magantung warna barak. Oh, ada ternyata. Ah, ya jemak cang cédok anggon nyédok ya sénok kadang cang. Tumbén jani di Tegal ada cédok pasih di Canggu. Apa tuh? Batu bolong. Bolong. Cédok. Cédok. Au, mara cang mesti macelep, cang mesti ke WC. Macelep ci ke WC. Au. Éngkén? Pok cang mara cang ke, sing ada kéné né, sing ada iyéh. Sing ada iyéh begitu? Sing ada iyéh. Tapi carané né, kerané kiret. Oh, kerané kiret. Ya mara kiret cang kerané. Au. Wah, jadi pipis. Adi bisa lipi. Maksudnya? Sing pesu yéh. Éngkén tuh? Kéné sing pesu yéh kerané. Angin kan pesu. Au. Tapi sing kéngkén, bukan kemegahan, bukan kemewahan yang saya cari ke Tegal. Apa alih? Tetapi keramahan masyarakat Tegal itu yang luar biasa. Tepuk tangan buat masyarakat Tegal. Sekan, sekan. Tumbén jani mai ke memperkenalkan diri malu. Ah, perkenalkan diri, pepatah mengatakan tak kenal maka tak sayang. Tak kenal maka tak sayang, perkenalkan diri. Ayo. Perkenalkan diri. Inggih, ida dané semeton titiang ring Tegal, pamekasnyané pencinta Calonarang, suksma sampun ngicén galah titiang ngayah driki dalam rangka piodalan dan ulang tahun Ida Betara yang ke-56. Wéh, ulang tahun Ida Betara. Dumugi Ida Betara driki diberikan kesehatan dan umur yang panjang. Sekali lagi, happy birthday Ida Betara. Ada. Happy birthday. Amah lilinnya. Amah lilinnya. Tiup lilinnya. Oh, tiup lilinnya. Au, perkenalkan diri. Perkenalan. Cang malu. Ci jani. Pang ida dané uning semeton cang riki, wastan titiang sira, titiang wastané I Madé Kalas. I Madé Kalas. Ada artinya. Artinya? K A L A S. K. K kalas. A anak, L luung, A anggon, S sentana. Kalas, kalas anak luung anggon sentana. Nggih, ibu-ibu, bapak-bapak, sira perlu sentana, tiang mantu cager. Cager, cang. Niki, niki pasti perlu, Bu, nggih, sentana niki alih. Perlu sentana, Bu. Madué nak alih. Hah? Cucu. Bong lah cucu non. Kayak ngai. Cucu. Tapi lindungi cang ngedet sing ada nak bajang. Sing ada nak bajang. Oh, itu ada nak. Oh, ini ada nak bajang, baru orang nak bajang kisi-kisi dikit nih. Ada yang ketegor salah nih. Tenang, ini aa jelema ini. Baik, aa jelema. Ini aa, itu ii, ini ee. Cén, cén céwék tuh. Nih, ini cebuta nih céwék di nih. Ai, oh, ané, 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 cén. Oh, ané baju warna selem nih. Ah, ci selem. Tuh. Tuh. Oh, ini sing angin kan baju selem tuh. Cén. Oh, ini sing angin tuh. Cén baju selem. Cén. Sing ada baju selem nih. Aé, Gék. Aé, aé, cewek ini. Aé, juga. Aé. Aé, cewek. Aé, siapa namanya? Busan lumayan mau kenal aja cewek itu. Oh, Bu Manji. Ah, tawang aja adané. Nyén. Cynthia. Cynthia nyén. Sing tiang nawang. Ah, Cynthia nawang. Tuh lah jenik tuh. Siapa namanya, Gék? Oh, Bintang. Perkenalkan, aku namanya Ajus. Ajus nyén. I just wanna say I love you. Wah. Bintang. Kamu tahu nggak setelah hari Rabu hari apa? Hari apa, Gék? Hari apa, Gék? Kamis. Kamis. I miss you. Baik, I miss you. Ci bisa, ayo coba, Ci. Bisa, cang. Coba, coba. Ini ada nih, mara, Gék. Bintang, Bintang. Hah? Bintang. Yén cang Willy. Willy nyén? Will you marry me? Bintang. Hai, Bintang. Hai. Hai. Hai, tayu, hai, tayu. Béh, yén Bintang nyak ngantén ajak cang. Kéngkén. Jangankan magaé. Magaé. Nyakan sing baang cang. Adi kéto. Baas sing lah. Tenang dia. Baas sing lah. Ya, pojakan. Ngai, ngai. Oh, nganggo. Santai, bro. Tapi yén terus terang, yén cang mantunan ini cang sing memilih. Adi sing memilih, ya? Kan sing memilih, kadang jegég yang penting sugih. Tuh memilih adané, Yan. Memilih adané. Yén ngalih tunangan tuh, yén ngalih nak luh, lihatlah dari matanya. Oh, dari matanya? Oh. Kéngkén tuh contohnya. Karena dari mata turun ke hati timbullah cinta. Oh, darah. Yén ada nak luh, selemné cenik, putihné gedé, cocok ngan kurenan tuh, madan nak wanita pengasih. Tuh adan wanita pengasih. Yén ada nak luh, yén selemné né gedé, putihné né cenik, tuh madan nak luh penyayang, cocok angon kurenan. Oh, gitu. Ada né sing dadi juang. Apa tuh? Matané putih makejang. Adi sing dadi? Ah, tuh nak katarak adané. Tuh juang operasi bin tuh répot tuh. Yén ngalih tunangan, wani-wani yén ngalih tunangan, tinggal lu di cara negak. Engkén cara negak? Yén ada nak luh negakné kéné. Tet, atet. Ah, paha atas, paha bawah atet tuh cewek properti. Artiné? Dia pintar melindungi propertinya. Ais, mantap. Yén ada cewek membuka bedik ini, ah, membuka bedik. Tuh cewek relatif. Artiné? Iya, rela diintip. Ais. Oke. Yén ada cewek nyelekongkong kéné. Ah, tuh cewek nasionalis. Adi kéto. Ingat ija tongosné lekad. Ingat dong. Di sini tempat lahir beta. Cerawah kan. Aja nak mulai. Tapi sing kéngkén ngomong-ngomongang jani. Ingat. Wéh, iraga di Bali terkenal dengan apa? Terkenal dengan seni budaya. Seni budaya. Oh, sudah sekian tahun ini hampir di Bali ini mati suri. 2 tahun. 2 tahun mati suri seni budaya. Pamekasné jani masyarakat Tegal suba ngadang calonarang niki dengan protokol kesehatan itu menunjukkan bahwa masyarakat Tegal adalah masyarakat yang cinta akan seni budaya Bali. Tepuk tangan buat masyarakat Tegal. Né adané masyarakat asik. Asik seni. A. A. Antusias ajak seni budaya. I. A. S. Support. Support. Support kepada seniman-seniman seperti raga. Oke, itu. Oh. I. I. Intelektual bo bagus. Bo bagus intelektualné makan ngadang calonarang kéné. K. K. Kuala man kedéké bo kanggo. Oke. Apa alé jani kan kedék alé. Betul, luar biasa. Nama yanyo kéné dasar ben apa? Nunas ica. Nunas ica. Nunas kedék, eh, nunas idé. Ica kedék. Kedék. Yang asal bo man kedék. Pakedék pakenyum iraga sareng sami pamekas iki ring ija dané? Ring Tegal. Ah, ring Tegal. Mangda ida dané semeton tiang riki pakedék pakenyum nyanggra sapatedunan Ida Betara. Nih, kan jadi nih. Tapi niki, tapi niki. Tapi niki, Pak. Niki, Pak. Baik. Pinky, makin. Punapi niki, Pak? Punapi, Pak? Nggih. Oh, kénten, nggih. Oh, nggih. Nggih. Ah, kéné né jani. Ah, jani mapan iraga idup di gumi ngamadan calonarang. Jani identik calonarang itu dengan liak. Au. Asal bo ngomong calonarang pasti ngomong liak. Pasti ngomong liak. Makané di Bali tuh tawang ci kuda ada liak. Kuda ada? Dua ada jenisné. Apa tuh? Ah, liak itu pengiwa penengen. Pengiwa, asal penengen. Pengiwa orang jelék. Ah, nelun mesti. Au. Ah. Tapi raga sing jelas ngerti kéngkén sing jelas. Sebenarnya tuh. Au, pang sing iraga ngawag-ngawag memisuhin nyama, memisuhin apa dan pisaga ngorang nak bisa ngeliak. Orang né bisa ngléak pasti kéto. Mara sakit basang bedik pisaga ngléakin. Saja. Ah, makané né jani pakar né, Bang. Oh, ané lebih nawang. Nah, né pang jelas, pang raga nawang, cén né patut, cén né sing patut. Ah, nanang kuwi nah. Oh, Pak Man, Pak Man. Cén Pak Man né? Om Swastiastu, Pak Man. Swastiastu. Ah, niki Pak Mang né apang laku sekon nawang. Nyong nyir, nyong nyir, nyong nyir. Sing dadi matah gedé. Oh, sing dadi matah gedé né? Aing, Pak Mang. Kadi nak dadi matah gedé jani. Aing, Pak Mang kalau memberikan pencerahan éngkén sebenarnya raga nénénan ini di gumi Bali pang bisa ngelestariang ané madan seni budaya pamekasné khususné penyalonarangan. Penyalonarangan. Pang pedas iraga nawang pang sing ngawag-ngawag. Kéné koné kéto, koné kéné sing dadi, nah ada ketatuané to. Saja pang sing iraga kuak-kuuk nyanan di gumin anak sing kéto. Oh. Ini Paman Gases sih. Oh, sing kameramen. Jauh.